A sg, pobrati mi, da čujete jednu žalostivu lovđijsku priču. Moj pobrati mi, star sam lovđije i Meraklija, ali još se bre ne sam nalovija i natepaja na divlje zverke zbog slabu sreću u lovovi. Ovoj ne je da rekneš zbog lošu pušku ili neumejanje, Bože čuvaj, druge su tu i muke. Eve, u prvi red mora da se kaže da se divljina bre ispokvarila, što se vidi stužnu činjenicu da su porano divlje zverke kad vidi lovđiju odmah iskačale pred Nišandog i lovđiju tepa, jer bo su bile svesne da su gi toj suđenice dosudile i pisale. A sg, čuvaj Bože, zajci sa soko ne možda gi vidiš, a kamoli preko Nišan, izučili kamuflažu, pa ne istračuju kako ćoravi pred Nišan i kučiki, a kad gi prođe sezona za lov, razmiri se pred lovđije i u parkovi gi se smeje. Vuci, ne možda gi nađeš zimuš samo kako antiku, i to je po selske štale, na primer, kude se sklanjaju između ovce i drugu stoku od golemu mećavu i lovđijski kuršumi, ali sice begav od lovđije u šumu i krijev se među kokoške u selske kokošarnici. Za mečke kolaj rabota, kakve su strašne i brljive, potam gi kuća, ali mora da se za njih kaže i toj da gi kuršum ne faća, bre, jer bo ima mnogo debelu kožu i dlaku, pa gi lovđije zato i otpisuje u svoj tefter za trofeji. Ali zbog lovđijsku istinu mora da se kaže da su i kučiki sa 20% krivi, mare i 90% krivi za ovu lovđijsku slabost. Dakle, promangupirali se i promodirali, pa da pukneš bre od muku, jer bo danas kad pođeš u lov sa jedno takvo moderno kuće, ono bre i ne misli na divljinu i tvoji lovđijski planovi, sal te se vrti oko tebe da dokači nokće ili uvce od prasence što si ga poneja, na primer, radi očuvanja na lovđijsku kaloriju iza meze, ili se vrti da ti zdipi cel provijant, pa onda štukne u bestragu. Toj ti je saksa skučiki. A porano, što bi kaja pokojnih batakalča iz Niš, zajci gi faćašemo bri na zeljku kupuzu sneg i toj gi probirašemo ko je podebel, a kučiki devu sve živa vatra i bistrija bre, sve Filadelfije, a poneko jer bab kuće čak pucaše iz pušku. Ljudi, prođe pravo lovđijsko vreme i sreća, kad mi ranas beše malecan da zberem svu potepanu divljinu, nego secaše mi džakovi sa sebe. Srce me bre boli što vi pričam i kazujem, ali ete, neka se znaje, a najviše da se zna i pisuje za mojega lovčijskog kuće Čapu, paraunučena batka Kalčinoga Čapu iz Niš, od koga be u knjige pisane, a takvi lovđijski kučiki se zatreše i nema gi više u ovaj bel svet. More, to je bilo pravo lovđijsko kuće. Će ti stera bre divljinu, pa da go nigde nema, ili će presvisne o sram. Ete, kad se setim za jednu golemu muku i potrslak, kad Čapino srce teše da iskoči i iz njegovih grudi, to je bilo ovakoj. Idemo umorni ja i Čapa kroz golemu i pustu planinu. On savednaja glavu nisko i nekako žalostivo me poglednuje i muva mi se u noge kako kad je nešto kriv. Ma čitam ga bre kako bukvar. Vidim iska da mi kaže da gi nema zajci druge zverke po šumu kude smo se cel dan aluvali. Gledam ga takoj žalosno, pa mi se srce kida pobrati mi. Ne bre, sinko Čapo, ne topi se i ne jedi se, ne jedi iznutricu, makar će kupimo jednoga zajca od seljaci, vika mu ja. Čapa ić da čuje, ili, na primjer, da se zaraduje kako drugi put, samo žalostivno kvikne. Kvek.
Još više se vednaja glavu, krvnički gleda okolo njega da nađe trag na divljinu i jedva ide ispred mene. Žalno se takoj vraćamo doma, Čapa i ja, a ja za bedu zabravi da si ponesem vino, barem brigu da si razbivam po put. Idem žalan i mislim si za neki falsifikat lovdžije što su nosili u rezervu zajčiki i repovi od zajčiki pa nakačim na kiti vranac kad nema vulov, a kad bi su ga pa imali, ja se nešto ne sećam, da se ne kaže da ide bez lovi s planinu. Mislim si, kakvi su bre ti lovdžije, nema na ovaj svet i kude će gi bre jutre duša zbog podvalanciju takvu bogati. Oko Kazanđol, kude se spuštamo sa Čapu, nešto mi vrkne u grudi. Naljuti se ja na Čapino muvanje po nogi sa pinjanje. Podviknam oštro, grelije, nelije, ne znam, i digna pušku na njega u onu lovdžijsku ljutinu. Jadan Čapa tužno zacvile i rasipa sluse, a onda čučna na zadnje noge, diže u vis prednje i otkri grudi. Izvinite me, pobrati mi, jadno kuće poče da kviči, moli da ga nutepam sa skuršum u grudi, jer bo se posramilo što je baksuz i što gu nema divljina. Kad ovoj vido, i ja se ražali i rasplaka. Dođo do Čapu, a on se čuči i cvili i čeka da gu tepam. Tak se zagrlimo i reknamo, Čapo, sinko, ti nesi danas kriv, zverke su krive, a i loša polažnja, nego će dođi naš dan, čest će ne zapamti, ima u rusve da napravimo. Čapa mi je lizdom u oba obraza od blagodarnosti i zahvalnost, pa se posle od radost rastrča, pa udari u grebanje i lajanje. Tak ja skina i razvrza ranac, pa se slatko najedosmo i veselo si doma da đosmo. Ete, kad se setim za ove njegove goleme muke i bistrinu, sve se potresemo tugu i to i što gi takvi lovdžijski kučiki više nema na ovaj beli svet, a treba da se iljadiju. More treba da se pofalim sa drugu stranu. Školuvaja sam ga bri, vaspituvaja takoj bistroga i prgavoga, temelji su mu cvrsti, dakle na gazdu se izmanaja itar i bistar, a takvi su pravi lovdžije i meraklije.